Juju bekkunore, ei video bot ami sebong Sri Satymoy Chakma, Village Bodhisattva 2, Diwan. Te ekkan case file gocche June mas 2026 Itanagar Permanent Bench, Guwahati High Court-ot. Jiyanot naki 19 June 2026 first hearing elo. Ei case-an hitte develop gora pocche tar siyanor mui short short guri hiju point mention guribar sang. Se porendi hearing-ot hi oye ami sei paribong. 2021 village Nandakanan, Nandakananot agonde Chakmaun, tara je jaganit hettedi guri handoi ba bai bage lageyondoi, se jaganit lonei loi Chakma aro Mismi moddhe ekkan dispute oye. Social media-t dega jiyede ki Chakma aro Mismi tara samne samne mo solasoli pocchonot goraguri gocchon. Se pore pore 29 May 2021, DC Changlang te ekko committee form guri di, se committee bo nangan te didede olode Sub Divisional Level Settlement Areas Monitoring Committee. Ei committee bor daitto olode bortomane agonde Chakmauno jagani mapping gorana aro agodo je settlement di jeye se jagani loi compare gorana Miao sub division-ot jedokkani nahi Chakma adam sekke settle gora jeye. Se porendi 2 July 2021, Chief Secretary, Gov of Arunachal Pradesh, te ekko committee aro form guri di, se committee bo nangan didede olode Inter District Boundary Committee, tar daitto olode ei je Lohit aro Changlang district-o moddhe je boundary je dispute age, siyen samadan guribatte aro siyeno ugure ham guribatte. Committee-un form ana porendi administration-e Singpho aro Mismi representative lonei loi tara iye different different tarigot tara survey-an conduct gocchondoi. Jekke nahi administration-e survey-an conduct gorer, sekkene Bodhisattva 2-t agonde manuchchune tara adamo moddhendi guri tara boundary bo nejadon hinette tara ekka satisfy no elak, je karone nahi tara ekkan joint protest petition file gocchon DC office Changlang-o idu aro ADC office Miao idu 11 February 2022 salot. Protest petition-anor hono reply no pana pore 7 March 2022 tara aro ekkan reminder petition dallon DC office Changlang aro ADC office-ot. Kintu protest petition file gorana sotteyo tara hono response no pan do office-ottun. Se porendi Sri Satymoy Chakma te ekkan RTI file gocche 9 December 2022 salot ADC office Miao idu. Tara je protest petition file gocchon aro je reminder file gocchon, jei tara adamo moddhendi guri je tara boundary bo nejadon, siyot tara je tara petition lonei loi hi hi action gocchon no goron sini janibatte. Aro se loge te iyeno makki Bodhisattva 2-t agonde Chakmaunore 64-o pore pore hokkani refugee ID card issue gocchon se goda record-tani, including Bodhisattva 2-t jidukko manuj settle oyondoi tara se land settlement record-tani aro population census record-taniyo tara siyot makkon. Se pore PIO ADC office-ottun te ekkan reply receive gocche February 2023. Siyot tara je information-ani provide gocchon, siyen lonei loi te satisfy no elo, hitte je je information-ani makke tara sini hi bekkani clear guri tara provide no goron. Information-ani no pana karone 6 March 2023 RTI first appeal file gocche First Appellate Authority DC office Changlang-o idu. Siyot prayer gora jeyede hi PIO bore, PIO Miao ADC bore direct gotto First Appellate Authority DC bo, je je information-ani siyot maga jeye RTI-anot sini jadi madi provide gotto gurinei. First Appellate Authority DC office Changlang-ottun 9 June 2023 ekkan reply gocchon. Se reply-anot tara je information-ani provide gocchon, sini lonei loiyo Satymoy Chakma te satisfy no elo, je karone nahi te aro RTI second appeal file gocche 17 July 2023 Arunachal Pradesh Information Commission Itanagar-o idu. Arunachal Pradesh Information Commission-e ta RTI second appeal-an 2nd August 2024-ot hearing gocche aro sinni hi order-an pass gocche. Order-anot Information Commission-acche iyen mention gocche de hi te aro applicant-o nuo gurinei First Appellate Authority DC office-o idu approach obalotte. Order-ano onusare, ei Sri Satymoy Chakma te First Appellate Authority DC office-o idu te approach oyegoi aro nuo gurinei. Approach ona porendiyo DC bo te hearing notice padiye, hintu 10 tarik, hintu siyanor te hono order pass no gore hearing ona sotteyo. Se porendi Sottimoi Chakma te aro nuo gurinei second RTI appeal file gocche Arunachal Pradesh Information Commission-o idu 20 May 2025-ot. Siyanor Arunachal Pradesh Information Commission-e hearing gore garai order-o pass gocche 16 June 2025. Siyot order-anot te hoyede ki Sri Sottimoi Chakma te 90 days bidire te appeal-an file no gore, je karone nahi tara siyen dismiss guri dedon gurinei tara siyen order-anot mention gocchon. Se pore pore 2nd of February 2024, Honorable National Human Rights Commission, New Delhi, te ekkan order pass gocche, jiyot naki te hoyede administration-e je pillar-un te bojiyegoi Chakma-uno adamo moddhe gurinei ba heteti goronde se moddhe gurinei, siyen totally illegal aro uncalled. Aro ibenot direct gocchede ki je pillar-un tara adamo moddhe ba hetedi sere bojeyon do Chakma-uno adamanit, sigun jadi madi sittun tuli felanagoi. Se complaint-an file gocchede olode Suhas Uncle-e 18th of February 2022 Honorable National Human Rights Commission, New Delhi idu. National Human Rights Commission-or order thana sotteyo 11 April 2025-ot DFO Jairampur Division te ekkan eviction notice serve gocchegoi Sri Dharmacharan Chakma, GB of Bodhisattva 2 Diban. Tara hoyonde, tumi forest-o jagat encroach guri ago, tumi ei jagan jadi madi hali do, hali guri do gurinei. Se porendi Dharmacharan Chakma te se notice-an challenge gocchegoi Honorable Itanagar Permanent Bench Guwahati High Court-o idu. Honorable High Court-e te se case-an hearing gocche 25 April 2025-ot, aro order sinye ekkan pass gocche. Siyot hoyede ki te direct gocchede party-unore ei status quo maintain guribatte. Se case-an ebo song Honorable Itanagar High Court-o idu siyen pending puri agegoi. Iyot je Sri Sottimoi Chakma te je RTI file gocche, RTI first appeal file gocche, RTI second appeal file gocche, se file gorana sotteyo tara je je information ani makkon, land record tani tara Bodhisattva 2, refugee ID card-o record tani 1964-o pore pore huduk jonore tara issue gocchon, even census record tani Bodhisattva 2-r, including tara je protest petition file gocchon aro reminder petition file gocchon DC office, ADC office miyo idu, sini loi niloi tara hissu jobab no pan. Record tani no pana sotte Sri Sottimoi Chakma te ekkan Honorable Itanagar High Court-o idu ekkan aro case file gocche ta RTI file-o lonei loi. Siyenor 19 tarik June mas 2026-ot ekkan hearing elo. Ei je iyot Sri Dharmacharan Chakma te je eviction notice-an challenge gorelloi Honorable Itanagar High Court-o idu, Sottimoi Chakma te je RTI file gorer, first appeal file gorer, second appeal, reminder, protest petition file gotton tara, se illegally sidu hiyo se traditional boundary nange sidu pillar bojei dedon do hinette. Even aro nije Sottimoi Chakma te ikkunu Itanagar High Court-o idu te case file gocche go hoboribo. Te iyeni pijone olode mottun nangan hoi dena usit, Dangu Advocate Poddoram Chakma, tar bohut contribution age. Sini ta through diye ei file-un hi hobo, ag baredon hoboribo diye ai. 19 June 2026, Sri Sottimoi Chakma ta case-anor Honorable Itanagar High Court-o idu first hearing oye, siyot hi oye ami ei video-bot sei paribong. May I please your lordship? Yes. Lordship, yes. In the item number 1, my lord, we are before this honorable court that the petitioner, he sought an information under RTI Act. He sought an information under RTI Act, but the information was ultimately not provided. And before going to the impugned order, my lord, I want to show the page 38, my lord, annexure 2. Page 38, page 38, annexure 2 is the one petition. He sent the information before the PIL? Yes, my lord. Thereafter, it was sent to the, my lord, thereafter it was sent to the first appellate authority, then to the second appellate authority. Ultimately, second appellate authority remanded back to the first appellate authority. The first appellate that we approached before the first appellate authority, it is at page 6, annexure 16, page 82, my lord. Page 82. Page 82. And, my lord, page 82 is the first appeal filed by us. And before 82, my lord, kindly come to page 81. It was the second appellate authority who passed the order to approach before the first appellate authority, my lord, page 81. 81, yes. 81, my lord, I am reading out. In the instant case, the first appellate authority having not discharged its mandated duty under section 19(1) of the RTI Act 2005, the commission deems it appropriate to remand the appeal to the first appellate authority, the DC Changlang, for a proper adjudication on the appeal and passing a speaking order within 1 month from the date of receipt of this order. Further, the appellant is granted liberty to prefer second appeal before the commission. If dissatisfied, yes, my lord, thereafter, my lord, we approach, that is annexure 16, my lord, page 82. Then the first appellate authority, my lord, they issued the notice, that is annexure 17, my lord, page 85. Page 85, yes. Yes. Page 85, annexure 17, this was the notice, my lord, issued to us. But we have the categorical statement, my lord, in paragraph 17 of our petition, my lord, that just before the day on which it was fixed, that is on 10th of September, my lord, we received a mail on 9th of September in the evening, my lord. And it was a distance from 132 kilometer, so we could not travel out. But because of that, we could not appear. My lord, thereafter, no order was passed by the first appellate authority. The second appellate, that is why we approached before the second appellate authority again. But the first appellate authority has not yet passed any order on the first appeal. Then, my lord, lordship may come to page 90. It is the part of impugned order, my lord. What the second appellate authority has done, my lord. Page 90. Page 98, my lord. It is a part of annexure 21. I am reading out just a very relevant part, my lord. The last paragraph, my lord, page 98. Okay. Yes, my lord. As per records, the commission's remand order dated 5/8/2024 was delivered to First Appellate Authority on 16/8/2024, and by 16/9/2024, the decision by the First Appellate Authority under subsection 1 should have made. This part is relevant, my lord. Therefore, the second appeal before this commission should have been filed on or before 16/12/2024, within the period of 90 days from 17/9/2024. But since the first appeal in terms of liberty given to the appellant was filed on 27/5/2025, that is 5 months after the expiry of 90 days, the second appeal cannot be admitted in the commission but liable to be dismissed as being time barred. So this is the grievance, my lord, because it is admittedly, my lord, it is stated in the impugned order itself that no order has been passed. Only the thing is that as it was submitted before the first appellate authority on 16/8/2024, by 16/9/2024, the decision by the first appellate authority under subsection 1 should have made, should have made, my lord. It means that should have made, but they have not made yet. So first appellate authority. We'll issue notice. Yes, my lord. Kindly, There's nothing more than to issue notice. Yes, my lord. Nothing more than to issue notice. Yes, my lord. We'll issue notice. Yes, my lord. Learned counsel, Mr. Kapil Dev Sharma. No, my name is P.K. Das, my lord. I am on record, but my name is not being shown there. Okay. Mr. P.K. Das is present. So it is submitted that he has submitted his wakalatnama. Yes, my lord. Huh? Yes. He has submitted the wakalatnama. Okay, I have seen it. Wakalatnama, but his name is not reflected in the cause list. Full stop. The petitioner has it appears that notices can be issued. The learned counsel, before that we will write, before that we will note. It appears that the learned counsel is present for the petitioner. Full stop. It appears that notices can be issued. Issue notice to the respondents, returnable after summer vacation, after 4 weeks. Yes, ma'am. Returnable after 4 weeks, list accordingly. Yes. Madam, you are present? For 1 and 5, my lord. My lord, can the date be fixed, my lord? Yes, we'll fix it. Learned Government Advocate Miss T Wangmo, no? Is present for respondent number 1 and 5. 5. List returnable within, don't write 4 months, give a date after 4 years. So 22 July. Instead of 4 weeks, write 22 July, huh? Instead of 4 weeks, write 22 July. My lord, may pray, my lord, one thing more, that my first appeal is still it is pending. So this pendency shall not be a bar for considering this annexure 16, my lord, my first appeal, my lord. It is before the authority. Pass and pass. Second appeal, it pass. My lord, notice may be issued to respondent 2, 3, and 4, my lord. The Standing Counsel, my lord. Will issue notice. Apply, my lord.